หลายๆหน่วยงานเลยนะคะของเนเธอร์แลนด์วันนี้ค่ะพยายามที่จะพัฒนาเรื่องของการกำจัดน้ำเสียอย่างสนามบินสกิโพสนามบินที่อัมสเตอร์ดัมเองก็มีการร่วมมือกับบริษัทน้ำรวมถึงสถาบันวิจัยนะคะว่าจะสามารถสกัดฟอสฟอรัสออกมาจากน้ำเสียได้อย่างไรเขาพยายามที่จะทำปุ๋ยค่ะจากน้ำเสียเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะไปที่ไหนในเนเธอร์แลนด์ตอนนี้ทุกคนเดินไปในทิศเดียวกันหมดเลยนะคะนั่นก็คือว่าหาประโยชน์จากน้ำเสียให้ได้ค่ะ What is the pilot project about? The project is about recovery of phosphorus from wastewater streams. So we are here in the wastewater treatment plant from the airport Schiphol, and we use the pilot plant to investigate if we can recover fertilizer in the form of phosphorus from the wastewater stream. Why is it important that you have to recover phosphorus from the wastewater? It's important because phosphorus is a limited resource in the world. It's mined currently, and these mines will end. It's finite. So therefore, it's important for a sustainable future that we recover phosphorus from wastewater streams, because phosphorus is an essential element for life. So for every growing plant or human or animal, we need phosphorus. ในการผลิตกางเกงยีน1ตัวใช้น้ำเยอะมากเลยนะคะตั้งแต่การปลูกต้นฝ้ายกระบวนการผลิตกว่าที่สินค้านั้นจะถึงมือผู้บริโภคใช้น้ำมากถึง 7,000 ลิตรด้วยกันค่ะและด้วยเหตุนี้เองค่ะก็เลยทำให้ House of Denim ซึ่งเป็นกิจการเพื่อสังคมที่กรุงอัมสเตอร์ดัมเลยพยายามคิดหาวิธีที่จะลดการใช้น้ำในการผลิตกางเกงยีนและหนึ่งวิธีในนั้นก็คือการนำกางเกงยีนกลับมารีไซเคิลใหม่ค่ะซึ่งสามารถทำให้ลดปริมาณน้ำที่ใช้ได้600 ลิตรด้วยกันค่ะ Blue Lab เป็นกิจการเพื่อสังคมแห่งแรกและแห่งเดียวของโลกที่เน้นการวิจัยเกี่ยวกับการลดการใช้น้ำในการผลิตกางเกงยีนโดยนอกจากจะใช้วิธีเอากางเกงยีนเก่ามารีไซเคิลแล้ว Blue Lab ยังพยายามคิดค้นวิธีการผลิตใหม่เพื่อจะได้ใช้น้ำพลังงานและสารเคมีให้น้อยลงและผลิตของเสียให้น้อยที่สุดอย่างการย้อมและฟอกสียีนมีการคิดค้นเทคนิคใหม่ๆที่ไม่ใช้น้ำเลยเช่นใช้เลเซอร์เป็นต้น What is wrong with the jeans industry right now in terms of using water? So the production of a single garment, single denim garment, costs now 7,000 litres of water from crop to shop, all the steps in between. And there's just not enough clean water to go around if we keep on doing it like this. So we have to change. So what can we do about it? Well, there's a number of things that we're trying. One of the most important that we've now put into practice is the use of old garments, so consumer-worn garments that are recollected and refibered and then used as an alternative to virgin cotton. Cotton takes a lot of water to raise, and by using existing cotton fibers, we can reduce the need for water. So, for example, in this garment, we've used up to 20% of recycled cotton, which means that for every garment, that means 600 litres of water less that are used or polluted in the production of this garment as opposed to a regular garment. During the production process, are there any steps that we can reduce the use of water as well? Yeah, so in the production of a garment, there's three main activities that require water. One is the raising of cotton. Cotton as a crop requires a massive amount of water to grow. The second one is where we dye the yarn to make it blue. That also uses water. And then the third big one is in the laundry when we stone wash the garment or we make other finishings on it to make it look paler, worn, or make it feel softer. So those are the three main fields that we need to reduce. We've now started at the first one, reducing the need for cotton and therefore for water. There's high-tech guys looking at ways of colouring yarns and fabrics without the use of water. More academic industrial guys. And then in the laundry, that's what we were doing here at Blue Lab, finding new ways of reducing the need for water, for example, by using laser and ozone technology.
Blue Lab's main objective is towards a brighter blue. We want to make beautiful garments that require less water and less chemicals, less energy to produce, and that basically use the cleverness of the industry to make beautiful stuff but with less impact on the environment. When would this be put on the market for sale? So this garment is made from our fabric, made from by our friends at Kings of Indigo. It's going to be launched at the trade events in January and then launched in the shops in April of next year. จากที่ได้ไปเยี่ยมชมการบริหารจัดการน้ำเสียในหลาย ๆ ที่ทั่วเนเธอร์แลนด์จะเห็นว่าชาวเนเธอร์แลนด์มีความตั้งใจอย่างมากในการบริหารจัดการน้ำเสียแทบทุกภาคอุตสาหกรรมพยายามคิดค้นนวัตกรรมใหม่ ๆ เพื่อใช้ทรัพยากรน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดส่วนในระดับครัวเรือนเองประชาชนจะต้องมีการเสียภาษีสำหรับการบำบัดน้ำเสียครัวเรือนละ300ยูโรหรือราว 12,000 บาทต่อปีเรียกได้ว่าเป็นความร่วมมือกันของคนทั้งประเทศเพื่อความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริง You do collect taxes specifically for water management in the Netherlands, and Dutch people are okay with that? I think people usually don't mind paying taxes as long as they have the feeling and the conviction that it's fair. And the taxes that they pay for water quality are based on the polluter pays principle. So if you don't pollute very much, then you don't pay very much. And those that pollute a lot have to pay a lot to make sure that the water is clean by the time it comes out of the water treatment plants again. And based on that principle, I think people understand very well that they want a clean environment. In countries like the Netherlands, and I think in many other delta areas in the world, people are very dependent on good quality of the area that they live in, and then water plays a crucial role, and they are happy that somebody cleans it. Can the Dutch model be applied or copied in other countries? I don't think I would advise anybody to just copy it, but I think you can particularly look at the principles of it and say, well, in the different conditions that there are in other countries, how could we use some of those principles? And then, of course, one of the principal questions is, do you look at a decentralized or a centralized system? What we've done for water management in the Netherlands, because it is so crucial, both in safety as well in the water level, as well as in the water quality, that we have actually made a special layer of decentralized government who has a lot of authority in looking after it. And that in the Netherlands has given very good results. ทุกฝ่ายในเนเธอร์แลนด์ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเอกชนสถาบันวิจัยหรือว่ามหาวิทยาลัยต่างๆมุ่งหน้าไปในทิศทางเดียวกันทั้งสิ้นนะคะนั่นก็คือพยายามที่จะทำให้เนเธอร์แลนด์นั้นเป็นสังคมที่ปราศจากของเสียค่ะซึ่งรวมถึงน้ำเสียด้วยจะต้องนำกลับมาใช้ใหม่เพื่อที่ว่าอะไรที่ยังเป็นประโยชน์ได้จะต้องไม่ทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์นะคะทุกฝ่ายเชื่อค่ะว่านี่คือหนทางที่ถูกต้องจะนำไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ